tu le ngai thatu zong te in zavain che bai le ve ko le zana chuanin naw man dan hrangte part 2 na kan lo zir le anga chuan tun tuma kan zir la ya form tur chu adjective plus noun ani don ani noun hi adjective nunga hi na man thai bok tin ani chu entirnan a good man heta hian good hi adjective ania nu adjective nunga ron kal man hi noun ani a high building heta hian high hi adjective ania building hi noun ani adjective le noun hi in kop thlat tur ani ti chuan kan hriat tur poimo tak pakhat poimo deuh mai chu verb 3 kan ti maya past participle te ti chuan verb ing kan ti maya present continuous te ti chuanin ama noun nge ngei po hi adjective angin aman thei bok ani adjective kan hriat sa ho chau po khani lawin verb 3 te verb ing te noun nge ngei po hi adjective angin aman thei ani entirnan a broken window heta hian broken hi adjective ani lawa verb 3 ani a past participle ani a ma sela heta adin hun ve thong chu adjective angin an mang ve thong ani heta hi chuan broken hi adjective ani a window hi noun ani ti chuan adjective le noun in kop ang khanin an mang ta ni ta hian example dang le a chuanin a flying bird ta hianin flying hi verb ing present continuous ania ma sela flying heta flying hi adjective angin an mang dei thung ani present continuous angin an mang lawa adjective angin an mang dei thung ani ti chuanin flying hi adjective ania bird hi noun ani adjective le noun in kop ani heta hian ti chuan example dang le a chuanin a plastic pan heta hian plastic hi noun ani a plastic chu kan thria anga soi fi angai lawin noun ani a ma sela ta hianin adjective angin an mang ani plastic ne na siam pen ti na ni ta a ta hianin plastic hi adjective angin an manga pen hi noun ani ti chuan helai plastic hi noun vek ni ma sela adjective angin an mang ti na ri chu entina dang han soi leila a steel brass steel ne na siam brass ti na ni ta a heta hin steel hi noun ania brass po hi noun ani noun pani an da kopa ma sela noun pani da kop ma sela noun masa zo kan ti meng chu steel zo ka hi noun angin an mang lawa heta ai chuanin adjective angin an mang dei ani he noun a hi ama noun nge nge ya po hi adjective angin an mang ani example dang le a chuan iron man heta hian iron hi ama iron ngau ngau hi chu noun ani a ma sela man ne na an han kop chia khan iron hi adjective angin an mang dei ta ni ti chuan man hi noun ani a kan thai thiam chu tro ole kan zir lai boring lo na heta he kan top le phot anga thlir tu zong te in zawai chung alom thu ka soya like subscribe le share khamino ti sak ve theu don nia